Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, bun Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Baaux hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haiz aengx bun qangx mbuo lomh nzoih nyei duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Nor hnangv nor mienh muoz-doic meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Se za'gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic camv gauh waac nor ziex dauh nyei gorngv waac jiu tong daaih. Orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic, dongh wuov ih jaax hnoi naaic mbuo haih hungh hec nyei jiu tong. Liuz ih zanc mbuo yaac haih haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zanc oix muangx yaac yietv koi yaac muangx duqv. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo dauh dauh a'hneiv oix muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun ziangh hoc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc orqc. Naaiv oix nor mienh muoz-doic jiex daaih wuov mbuo jangx duqv nyei fai, mbuo duqv gorngv taux haaix nyungc? Wuov fin-saeng gorngv taux wuov E^li^yaa nyei jauv. Orqc, naaiv maaih deix naaiv mbuo haiz ninh gorngv deix Meiv Guoqv nyei waac zinh ndaangc liuz cuotv cuotv nzengc nor, mv baac ih zanc yie buatc maaih mienh muoz-doic maiv gunv yiem Taiv deic fai yiem wuov Jauv-Sai Guoqv meih mbuo yaac oix hoqc wuov Meiv Guoqv waac. Zeiz nyei orqc, Meiv Guoqv waac se benx yietc nyungc waac dongh wuov gorngv mbuo hiuv duqv nor, naaiv nyungc waac naaiv ninh mbuo longc tongx naaiv lungh ndiev, mbuo mingh haaix yaac duqv aqv. Mbuo oix hoqc haaix nyungc, mbuo oix hiuv nyungc nzaangc nor gauh hungh hec nyei bun mbuo. Hnangv naaiv nor yie liouh deix bun mbuo orqc, mv baac se gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv nor tov naaic daaih oc. Orqc, mbuo duqv gorngv taux wuov E^li^yaa biaux, ninh weic haaix diuc biaux? Ninh biaux wuov hungh maa, hungh maa zunh daix ninh, weic zuqc E^li^yaa daix wuov hungh maa nyei sai mienh, Mbaa^an nyei sai mienh. Hungh maa se maiv sienx Ziouv, hungh diex Aa^hapc ninh sienx Ziouv, mv baac weic ninh dorng jaa caux mv sienx nyei mienh nor, mbuo buatc wuov ziex nyungc jauv gengh nyei la'nyauv haic. Zoux hoic Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, E^li^yaa gengh haiz kouv haic aqv nor, ninh biaux aqv. Ninh biaux hnamv daaih gorngv ninh oix biaux mingh daic wuov aqv. Nor ninh biaux mingh haaix? Mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv deix aqv nor, ih hnoi mbuo aengx doqc naaiv yiem wuov da'yietv Hungh Doz 19 zaang, mbuo doqc da'yietv mingh taux da'juov ndaangc. Nor jiex daaih wuov mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorx Duqv gorngv taux wuov ih jaax hnoi naaic maaih mienh camv gorx mingh wuov I^saa^laa^en Deic-Bung nor, ninh mbuo mingh naaiv norm deic-bung mingh mangc Ziouv Yesu daic wuov biopv yiem haaix norm dorngx, orqc, Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov yiem haaix norm mbong, yiem mbong Go^lapv^go^taa wuov. Naaiv orqc, nor maaih ziex dauh mienh hnamv Ziouv Tin-Hungh ninh mbuo gaengh nyei oix mingh naaic. Yiem E^li^yaa nyei ziangh hoc wuov nor, ninh mbuo yaac maaih dorngx nyei, dongh wuov oix mienh hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, ninh mbuo haaix zanc maaih kuonx hnyouv nor, ninh mbuo oix mingh naaiv norm dorngx. Weic naaiv aqv nor, weic haaix diuc ninh mbuo mingh norm mbong nor orqc, mbuo daaih mangc naaiv Ging-Sou oc. Nor mbuo lomh nzoih doqc yiem naaiv Da'yietv Hungh Do Sou 19 zaang da'yietv mingh taux da'juov oc. Weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih, yie ziux meih nyei wuov heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv, meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem meih jiex ndaaih ndaaih nyei wuom yiem meih, yiem meih. Meih yangh dorh jiex, meih maiv zuqc dorh buoz dorh mbietv yaac maiv ziex maaiz, weic zuqc yie se Ziouv meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, meih nyei Njoux Ziouv. Meih dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih, yie ziux meih nyei mbuox heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv, meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem meih jiex ndaaih ndaaih nyei wuom yiem meih, yiem meih. Meih yangh dorh jiex, meih maiv zuqc dorh buoz dorh mbietv yaac maiv ziex maaiz, weic zuqc yie se Ziouv meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, meih nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh meih nyei Njoux Ziouv. Da'yietv Hungh Do Sou 19 zaang da'yietv mingh taux da'juov. Aa^hapc zorqv E^li^yaa zoux nyei hieh zungv sic caux ninh hnangv haaix nor longc nzuqc ndaauv daix Mbaa^an Zienh nyei zuangx sai mienh, gorngv mbuox Ye^se^mben. Ye^se^mben ziouc paaiv douc fienx mingh mbuox E^li^yaa, Se gorngv njang hnoi taux naaiv norm ziangh hoc yie maiv duqv zoux bun meih nyei maengc hnangv meih zoux bun wuov deix mienh nyei maengc, tov bun zuangx zienh zoux bun yie zungv gauh hniev. E^li^yaa gamh nziex haic ziouc cuotv jauv biaux maengc. Ninh mingh taux Yu^ndaa Deic-Bung nyei Mbe^e^qe^mbaa, yaac guangc jienv ninh nyei bou yiem naaic. Mv baac ninh ganh bieqc deic-bung-huaang yangh yietc hnoi nyei jauv, ziouc zueiz njiec yietc diuh ndiangx-gorn, tov Tin-Hungh bun ninh daic. Ninh daux gaux gorngv, O Ziouv aac, mbuoqc naaiv gaux aqv. Tov zorqv yie nyei maengc, weic zuqc yie maiv gauh longx yie nyei ong-taaix. Ninh ziouc bueix njiec ndiangx ga'ndiev m'njormh aqv. Liemh zeih maaih dauh fin-mienh daaih maan jienv ninh gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Ninh ziouc buatc yiem ninh nyei m'nqorngv ga'hlen maaih norm njuov ziqv jienv la'bieiv jorm gu'nguaaic, yaac maaih baengh wuom. Ninh nyanc liuz hopv liuz aengx bueix njiec mi'aqv. Ziouv nyei fin-mienh aengx daaih da'nyeic nzunc ziouc maan jienv ninh yaac gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Weic zuqc meih oix zuqc yangh nyei jauv jiex ndaangc meih nyei qaqv. E^li^yaa ziouc jiez sin nyanc yaac hopv. Naaiv deix nyanc hopv bun ninh maaih qaqv yangh 40 hnoi 40 muonz taux Mo^apc Tin-Hungh nyei mbong wuov. Nor meih muoz-doic juix ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Meih dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih, yie ziux meih nyei wuov heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv, meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem meih jiex ndaaih ndaaih nyei Meih dungx gamh nziex weic zuqc yie zuov meih nzuonx daaih aqv. Yie ziux meih nyei mbuox heuc meih, meih benx yie nyei miev, meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem meih jiex ndaaih ndaaih nyei wuom yiem meih, yiem meih. Meih yangh douc jiex meih, meih zuqc douc buoz douc bietv yaac maaih ziex maiv, weic zuqc yie se Ziouv meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, meih nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh meih nyei Njoux Ziouv. Weic haaix diuc E^li^yaa ginv biaux Mbetc^se^mbaa nor corc cing duqv dien bun mbuo lorqc? Mbuo mv zuqc cai gorngv weic haaix diuc ninh biaux mingh Mbetc^se^mbaa, dongh ninh biaux maengc biaux Janx^saa^mbaeuc wuov lengc jeiv nyei. Weic zuqc Mbetc^se^mbaa benx norm dorngx, dongh wuov ziepc zuoqv hnyouv caux Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv Apc^laa^ham duqv yiem jiex nyei dorngx, yiem lauh nyei dorngx. Yiem Mbetc^se^mbaa Tin-Hungh duqv liepc yaangh duqv bun ninh ganh cuotv daaih bun Apc^laa^ham buatc camv nzunc nyei, mv zeiz nzunc nzunc baav hnangv, camv nzunc nyei oc. Yiem naaiv norm dorngx Mbetc^se^mbaa, Haagaa, dongh wuov Apc^laa^ham fungx guangc aqv. Fungx mingh wuov Mbetc^se^mbaa deic-bung-huaang heuc desert, youh mingh youh daaih, dingx laaih mingh zuov jienv daic aqv. Tin-Hungh lorz buatc ninh, yie tov doqc deix naaiv oc. Ninh gorngv lungh ndorm nziouv nyei Apc^laa^ham zorqv deix ga'naaiv nyanc daaih caux deix wuom daaih dapv jienv yungh ndopv gu'nyuoz bun Haagaa. Haagaa se Saalaa nyei bou. Ninh ziouc zorqv an jienv Haagaa nyei mba'dauh yaac fungx ninh caux jienv wuov dauh dorn I^saa^maa^en cuotv mi'aqv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei dorn cuotv mingh, yaac yangh mingh yangh daaih naaic, yiem Mbetc^se^mbaa deic-bung-huaang. 15 yiemc ninh gorngv, dongh wuov ninh wuom nzengc mingh nyei ziangh hoc, ninh ziouc zorqv ninh nyei dorn bueix jienv wuov lomh mbiorqc ga'ndiev. Aeqv, ninh ganh aeqv, ninh cuotv mingh maiv nangc go ndongc haaix, leih mv gong ndongc mbuo buonv juang-zinx nyei forng mingh yietc bouc liuz ndortv njiec ndau nyei dorngx dauh go. Weic zuqc ninh gorngv, yie mv haih mangc jienv nyei dorn daic. Ninh zueiz jienv wuov mv nangc go, yiem wuov nyiemv. 17 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh haiz wuov dauh dorn nyiemv nyei qiex liuz, Tin-Hungh nyei fin-mienh ziouc heuc Haagaa, yiem wuov tin-dorngh heuc Haagaa gorngv mbuox ninh gorngv, Zoux haaix nyungc ga'naaiv laeh, Haagaa? Maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh haiz wuov dauh dorn bueix jienv wuov nyiemv nyei qiex mi'aqv. Liuz Mbetc^se^mbaa se benx norm dorngx dongh Tin-Hungh la'yangh ninh ganh yaac laengz waac bun ninh nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo mv maaih daamv nyei ziangh hoc. Aengx mingh mangc wuov 17 yiemc wuov, Apc^laa^ham ganh aqv. Ninh gorngv, Yie za'gengh zien zien nyei oix ceix fuqv meih, yaac bun meih nyei zeiv-fun njiec nqaang camv hnangv hleix yiem gu'nguaaic lungh, yaac bun ninh mbuo camv hnangv sai-ziou yiem wuov koiv-hlen. Meih nyei zeiv-fun yaac duqv ninh mbuo win-wangv nyei deic-bung, duqv ninh mbuo mungv benx ninh mbuo ganh nyei. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac oc. 18 yiemc ninh gorngv, Liuz yiem meih nyei zeiv-fun zuangx guoqv yiem naaiv baamh gen oix duqv fuqv weic zuqc meih muangx yie nyei waac, weic zuqc meih mbuoqc yie. Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mv daan ceix fuqv bun Apc^laa^ham hnangv, ceix fuqv bun ninh nyei zeiv-fun. Yie buatc camv dauh die camv dauh maa, ninh mbuo ih hnoi yietc qaqv lorz Tin-Hungh, yietc qaqv daux gaux weic Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv haic ninh mbuo fu'jueiv, hnamv haic guaav-fun. Ninh mbuo oix ninh mbuo guaav-fun, ninh mbuo fu'jueiv duqv fuqv nyei, Tin-Hungh nyei fuqv. Dieh hnoi njiec nqaang naaic waaic jienv mingh, kouv jienv mingh, aqc jienv mingh aqv, sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mienh yaac mv lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo mv lorz Tin-Hungh naaic, hnamv daaih Tin-Hungh mv jienv fai, mbuo mv qiemx zuqc fai? Mv zeiz. Mbuo hngongx gorx liemh mv hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc haaix nyungc. Yie buatc ziex dauh daaih daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo fu'jueiv, tengx fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie yaac benx dauh yie oix haic bun yie fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham gorngv ninh zeiv-fun duqv longx, weic zuqc Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv jienv gorngv mbuo yietc zungv muangx Tin-Hungh waac maaih norm hnoi. Ih hnoi mbuo mv buatc mbuo fu'jueiv ganh nyungc, mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh ganh gorqv-zeiv nyei yiem mbuoqc horngh nyei jauv oix ceix fuqv mbuo fu'jueiv. Yie mv baac mangc yie ganh, yie mv baac mba'nziu ngaengc haic. Yie buatc nyei fu'jueiv mba'nziu ngaengc nor, yie hnamv yie mangc mangc yie fu'jueiv naaic mv haih ndongc yie mba'nziu ngaengc. Tin-Hungh haih mau duqv yie mba'nziu, yie sienx gorngv Tin-Hungh haih mau duqv yie fu'jueiv mba'nziu nyei. Yiem Mbetc^se^mbaa, Apc^laa^ham duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv gunv go nyei Tin-Hungh dieh hnoi oix ceix fun nyei fuqv, ih hnoi ninh duqv zipv daaih ninh mv buatc, mv baac duqv zipv nyei benx Apc^laa^ham buonc. Hnangv nor ih zanc oc, caux E^li^yaa, ninh buangh zuqc kouv heiv sic nyei ziangh hoc, ninh ginv Mbetc^se^mbaa biaux bingx maengc. Yie hnamv daaih se gorngv doix zuqc yie benx zuqc E^li^yaa zuqc biaux maengc nyei ziangh hoc, yiem ninh ziangh hoc nor, yie mv baac ginv biaux mingh Mbetc^se^mbaa. Mbetc^se^mbaa benx dongh yie ginv biaux mingh nyei dorngx. Yie duqv mbuox meih mbuo mienh muoz-doic jiex daaih yaac mbuox camv nyei oc. Yie gorngv meih mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc gamh nziex nyei ziangh hoc, meih zuqc tiux nyei ziangh hoc, meih zuqc biaux maengc nyei ziangh hoc, meih biaux mingh haaix? Yie yaac ganh yaac duqv gorngv mbuox mbuo, dongh meih mbuo biaux nyei ziangh hoc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh yiem haaix, zuqc biaux mingh haaix. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh yiem haaix norm dorngx lorz duqv buatc, mbuo zuqc tiux mingh wuov lorz bangc kaux ninh. Yie da'nqaang aengx nzamc deix, daux gaux, daux gaux, daux gaux. Mbuo qiemx zuqc biaux mingh lorz Tin-Hungh yiem mbuo daux gaux. Yiem mbuo daux gaux haih lorz buatc Tin-Hungh nyei. Dongh meih gamh nziex ziangh hoc meih qiemx zuqc biaux mingh lorz wuov Ging-Sou gu'nyuoz, weic zuqc yiem Ging-Sou gu'nyuoz mbuo haih lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei. Dongh mbuo biaux nyei ziangh hoc mbuo biaux mingh kaux haaix? Biaux mingh kaux baaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnamv tong, yie gorngv naaiv mv baac maaih norm hnoi mbuo hnamv duqv tong nyei. Weic zuqc yiem mbuo baaix zaangc ziangh hoc, yiem mbuo baaix zaangc nyei dorngx mbuo lorz duqv buatc Tin-Hungh. E^li^yaa nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, se haih lorz duqv buatc yiem Ging-Sou hnangv, mv maaih ganh norm dorngx. Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh oc, mbuo haih lorz duqv buatc se lorz duqv buatc yiem Ging-Sou, yiem Ging-Sou mbuo lorz duqv buatc ninh hnangv, mv maaih yietc norm dorngx. Mbuo biaux yiem mbuo sin-sei nyei gamh nziex, biaux yiem sin-sei nyei maengc fai biaux yiem lingh wuonh nyei maengc. Mbuo lingh wuonh baac maaih maengc nyei, Yesu mienh lingh wuonh maaih maengc nyei. Mbuo zuqc biaux mingh lorz Tin-Hungh, ziouc Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc biaux mingh lorz Tin-Hungh nyei. Mbuo qiemx zuqc biaux mingh lorz hnamv Tin-Hungh nyei mienh, liuz meih haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Meih haih mingh ganh norm dorngx lorz. Mbuo qiemx zuqc biaux daaih lorz jiu-baang, Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mienh yiem haaix baaix zaangc Tin-Hungh, mienh yiem haaix daux gaux Tin-Hungh, mienh yiem haaix ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei normh zaeng wuov meih biaux mingh wuov nyiemv lorz Tin-Hungh, meih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Yie haiz maaih mienh gorngv mbuox yie gorngv, mbuo mv zuqc mingh jiu-baang, mbuo mv zuqc mingh lorz jiu-baang, mbuo mv zuqc lorz baaix biauv haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo mingh ganh norm dorngx lorz. Se gorngv haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh yiem leiz-baaix biauv, lorz yiem jiu-baang, lorz mv buatc ninh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mauv se lorz dorngc mingh. Yie jangx mienh gorngv deix ninh haiz korv-lienh nyei. Maaih mienh caaiv buangh ปัญหา buangh sic naaic, ninh mbuo buangh zuqc mau nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv zeiz tiux daaih lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo tiux mingh ganh norm dorngx, ninh mbuo hnamv jienv lorz Tin-Hungh, mv baac za'gengh naaic tiux biaux Tin-Hungh, mv zeiz tiux mingh lorz Tin-Hungh. Saeng-kuv guanh mbuo mangc TV hnoi buatc, nda'maauh caux saeng-kuv. Saeng-kuv naaic, dongh wuov zuqc ngaatc wuov dauh, zuqc daic wuov dauh naaic ninh biaux mingh haaix? Ninh mv biaux caux guanh yietc nzengc hnangv nor. Ga'naaiv naaic ninh hiuv nyei, ninh baac baac oix haeqv nzaanx mingh liuz ninh haih duqv concentrate, focus on the stray one. Hnangv nor se gorngv mbuox mbuo tiux mingh lorz Ging-Sou, tiux mingh lorz baaix zaangc Tin-Hungh, torngx lorz jiu-baang, tiux mingh lorz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Bun mbuo mangc gaax, E^li^yaa yiem Mbetc^si^mbaa naaic, ninh taux Mbetc^si^mbaa naaic ninh hnangv nor deix zoux. Wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang, dongh ninh daaih taux Mbetc^si^mbaa nyei ziangh hoc, yiem Yu^ndaa Deic-Bung naaic ninh guangc jienv ninh bou wuov, mv baac ninh ganh nor ninh yangh jienv jauv yietc hnoi nyei dorngx bieqc deic-bung-huaang mingh. Liuz ninh daaih taux yietc zungh ndiangx heuc Broom Tree, ninh zueiz jienv ga'ndiev. Aeqv, liuz ninh yaac daux gaux, aengx hnamv jienv gorngv ninh daic aqv. Aeqv, ninh daux gaux waac ninh gorngv, Yie haiz gaux dingc aqv, mbuoqc naaiv hnangv gaux aqv, Ziouv aac. Ninh nor gorngv liuz, mbuox Tin-Hungh, ninh gorngv heuc Tin-Hungh, Zorqv yie nyei maengc aqv oc, Ziouv aac, weic zuqc yie ziangh seix zaangc daaih mv gaamv duqv longx jiex yie ong-taaix ngaeqv mbuo. Liuz ninh ziouc bueix njiec wuov ndiangx ga'ndiev mingh aac, za'naaic la'kuqv njormh mi'aqv. Dangh nduqc dangh hnangv yaac fin-mienh hluo ninh, heuc ninh nyie daaih gorngv jiez sin daaih nyanc aqv maah. Ninh ziouc jiez sin daaih, ninh mangc ga'hlen ziouc buatc yiem ninh nqorngv wuov bung maaih njuov nyei, coqv longc douh taanx ziqv daaih jorm nyei, yaac maaih yietc baengh wuom yiem wuov. Ninh ziouc nyanc yaac hopv liuz deix wuom, aengx bueix njiec, aengx njormh nzunc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh nyei fin-mienh aengx da'nqaang daaih da'nyeic nzunc, yaac hluo ninh yaac gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih nyanc aqv maah, weic zuqc meih jauv-dauh longc mueiz za'gengh go haic bun meih mingh aqv. Ninh jiez sin daaih nyanc liuz aengx hopv liuz wuom, duqv deix qaqv yiem deix njuov daaih. Ninh ziouc yangh jienv jauv mingh 40 hnoi 40 muonz. Liuz setv mueiz ninh mingh taux wuov norm mbong heuc Horeb, dongh Tin-Hungh nyei mbong wuov. Yie daaih mangc se da'yietv nyungc jangx taux wuov ninh biauv-daic, biauv-daic biaux ndutv daic mi'aqv. Ih hnoi ninh youc naaic Tin-Hungh lorz daic. Tin-Hungh nyei mienh mv laengz daic yiem wuov maaih uix mienh buoz-ndiev. Tin-Hungh nyei mienh dingv ginv daic yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Liuz ninh se daux gaux se tov Tin-Hungh zorqv ninh nyei maengc aqv. Weic haaix diuc oc? Mbuo mangc, weic zuqc ninh gorngv se ninh nyei maengc naaic yiem seix zaangc yaac maiv hnyouv longx nzuangv. Ninh daic naaiv baac gauh longx deix, gauh yaauc deix, zuqc ninh gong-bou yaac zoux ziangx aqv. A'jang mangc wuov, ga'naaiv ninh bueix jienv wuov ndiangx ga'ndiev, bueix jienv se sueih binc louv, bueix jienv daaih sic. Ninh daux gaux liuz hnamv jienv Tin-Hungh dau daux gaux, mbuo daux gaux liuz daaih daic aqv, bueix jienv wuov njormh. Gaax Tin-Hungh bun nda'maauh daaih ngaatc fai? Naaiv se yie ganh hnamv taux njormh gauh taav qiemx cuotv daic fai mbuo daaih mingh aqv. Mv baac ninh nyei jauv-dauh longc mueiz setv aqv, daic aqv, jomc aqv, maiv dorngx mingh aqv. Mv baac mv zeiz fin-mienh daaih taux heuc ninh nyie daaih heuc ninh jiez sin daaih nyanc hnaangx aqv. Aengx bun hnaangx nyanc, bun wuom hopv, bun cing gorngv, yie mbuo mv buov daic lorqc, oix borqv jienv mingh maengc mingh nyei, oix bun ziangh jienv mingh nyei. Ninh jiez sin daaih mangc yaac buatc maaih ga'naaiv nyanc nyei, ninh nyanc liuz hopv liuz wuom, aengx bueix njiec nzunc. Nziex mbuo nyanc nqa'haav laai donx hnaangx beqc, nyanc liuz mingh mv beqc, mv baac mv zeiz. Njiec njiec aengx bueix njormh dorh, nziex daaih daic, Tin-Hungh aengx daaih da'nyeic nzunc, fin-mienh daaih da'nyeic nzunc, Heuc ninh jiez sin naaic, jiez sin daaih nyanc, hopv aqv. Weic zuqc jauv-daauh longc mueiz zuqc zeiz ndaauv nyei, meih qiemx zuqc qaqv. Liuz ninh jiez sin daaih nyanc. Ei jauv mbuox Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv, gorngv ninh oix zuqc mingh taux 40 muonz, mingh taux norm mbong heuc Holopc Mbong, Tin-Hungh nyei mbong. Naaic maaih eix leiz oc, Tin-Hungh nyei mbong ninh gorngv taux ninh laaic duqv ninh nyei maengc se jomc aqv, setv mueiz aqv. Ninh fu-sux nyei jauv, ninh ministry yaac ziangx aqv, gaux aqv. Ninh yiem seix zaangc weic fu-sux Tin-Hungh, ninh yaac fu-sux duqv taux naaiv hnangv aqv. Ninh hnamv daaih ninh mv zuqc zoux aqv. Tin-Hungh nyei gong bun ninh yaac ziangx aqv, nzoih zunh aqv. Ninh nor hnamv. Mv baac Tin-Hungh maiv gaengh ziangx. Tin-Hungh yiem ninh, Tin-Hungh zoux gong yangh ninh, mv gaengh ziangx, gong-bou mv gaengh setv mueiz, gaengh lorqc doic. Se zeiz maaih camv nyei. Yie oix bun mbuo hiuv duqv, bun meih hiuv duqv gorngv yiem mv deix dorngx, dongh meih biaux nyei ziangh hoc, dongh meih biaux mingh lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo meih laaic duqv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mv maaih lamh hnamv maiv loz ziangx aqv loh. Mbuo nyei gong-bou, mbuo nyei ziangh hoc yiem seix zaangc mv maaih loz ziangx loh, mbuo naaiv gaux loh, hnamv jienv daic aqv. Mv baac se gorngv meih biaux Tin-Hungh, biaux mingh taux hnangv nor hnamv taux, maaih mienh camv nyei weic nza'heix sienx gorngv Tin-Hungh aqv, daic zuqc biaux, maiv lamh hnamv dorngx. Haaix dauh biaux daic, biaux lorz Tin-Hungh, yie daic yaac daic yiem meih, ziangh yaac yiem meih. Ganh nyungc nyei, Tin-Hungh buatc ganh nyungc. Tin-Hungh maaih ganh diuc jauv bun mbuo. Se gorngv mbuo daaih hnyouv ginv mingh lorz Tin-Hungh, biaux mingh lorz Tin-Hungh, ninh maaih siang-jauv siang-jiez gorn bun mbuo yiem mbuo ziangh hoc, tov mbuo ziangh hoc buatc maiv lamh hnamv dorngx, mbuo ziangh hoc buatc setv mueiz. Dauh dauh mbuo maaih ปัญหา, mbuo maaih sic, mbuo maaih la'nyauv sic camv nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc, mv baac yie hiuv duqv mbuo maaih dongh mienh mv hiuv duqv, meih nyei auv-nqox mv hiuv duqv. Gunv yiem lingh wuonh fai yiem sin zaangc, yiem meih fu-sux Tin-Hungh nyei jauv fai yiem meih zuangx yungz nyei jauv fai, yie mv hiuv mbuo nyei ปัญหา. Se gorngv mbuo maaih deix ปัญหา, lorz Tin-Hungh, ziouc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz, tiux mingh lorz ziouc Tin-Hungh. Ninh oix haiz meih nyei daux gaux, ninh oix bun meih siang-jiez gorn, ninh oix bun meih siang-qaqv. Yiem wuov norm hnoi borqv jienv mingh wuov douc, Tin-Hungh haih zoux naaic, Tin-Hungh oix bun meih naaic. Dongh meih laaic duqv setv mueiz jomc maiv lamh hnamv dorngx, Tin-Hungh bun meih siang maaih lamh hnamv nyei dorngx gauh njang-laangc jiex, gauh longx jiex, gauh maaih lamh hnamv jiex. Tin-Hungh zauc buatc meih maaih lamh longc nyei. Meih gauh maaih lamh longc jiex yiem ninh tin-guoqv. Se gorngv meih biaux mingh ziouc ninh, se gorngv meih biaux mingh lorz ninh. Bieqc fatv nitv jienv Tin-Hungh, yiem fatv gauh longx, buangh zuqc gouv naanc ndongc haaix, hnyouv oix fatv Ziouv. Nduqc nzengc zeqc naanc youc nzauh, weic yie yiem fatv Tin-Hungh. Nitv jienv Njoux Ziouv Tin-Hungh, yiem fatv gauh longx. Maiv gunv yie yangh leiz gox, Njoux Ziouv nyei jauv, hnyouv hwangx maaih nzauh ndongc haaix, zanc-zanc hnyouv mun. Wuov zanc yie hnyouv nziemx zuqc. Mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo duqv haiz taux E^li^yaa nyei jauv. Nor E^li^yaa ninh nqa'haav laai wuov naaic, ninh hnangv haaix nor, ninh orqc mv zeiz gorngv biaux Tin-Hungh, mv baac ninh biaux mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, mingh lorz nitv fatv caux Ziouv. Nor mienh muoz-doic mbuo maaih ziex dauh nyei mbuo buatc ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih gorngv hoqc jorm hnyouv nyei. Nqa'haav nor zanc naaic hnangv haaix nor gunv mingh gunv leih go jienv Ziouv mingh. Orqc, fin-saeng yaac orn mbuo nyei hnyouv gorngv se mbuo oix zuqc mingh dongh wuov haih bun mbuo yiem nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv wuov. Mbuo zuqc mingh haaix ndau? Orqc, mingh lorz dongh wuov mienh hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov. Liuz mbuo lomh nzoih nyei daaih daux gaux, laanh daux gaux weic laanh. Nor orqc, fin-saeng yaac gorngv taux gorngv domh mienh zauh caux ninh mbuo fu'jueiv. Hnangv naaiv nor ninh mbuo zanc-zanc nyei daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv. Orqc, yie ganh mv maaih fu'jueiv nor, mv baac yie gengh nyei nzauh caux nyei domh mienh, caux nyei muoz-doic. Nor hnangv naaiv ih jaax hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih longc Facebook, maaih deix longc Line fai maaih deix longc Messenger, orqc, longc ziex nyungc mbuo haih jiu tong doic duqv, mbuo haih daaih buangh doic benx guanh nyei yiem naaic. Nor hnangv naaic yie zoux norm Line weic bun nyei muoz-doic. Naaiv hnoi yie an Ging-Sou bun ninh mbuo doqc, yaac se gorngv maaih haaix nyungc nor bun ninh mbuo fiev daaih daux gaux weic laanh. Naaiv gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Nor zinh ndaangc nor, mv maaih deix jauv nor gengh aqc duqv jiu tong nyei. Hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo yaac ziex dauh nyei ih zanc nor mbuo haih mingh buangh Ziouv Tin-Hungh yiem wuov Facebook zeiz nyei fai? Nor dongh wuov maaih COVID nyei baengc hoic wuov mbuo mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix, maaih ziex norm jiu-baang orqc hnangv yie mbuo yiem naaiv norm guoqv mv baac fih hnangv nyei. Mienh butv baengc daaih camv, baengc hniev, taux leiz-baaix hnoi nor juangc zoux leiz-baaix gan naaiv internet. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc haih buatc jienv fin-saeng zunc douz yaac haih caux jienv ninh mbuo baaux nzung. Naaiv orqc mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei, maaih ziex dauh fin-saeng dongh wuov yiem Meiv Guoqv wuov fai yiem Jauv-Zei Guoqv orqc, mbuo yaac zoux cuotv daaih mangc jienv lomh nzoih zoux leiz-baaix. Gengh yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv naaiv orqc mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo buangh nyei kouv naanh mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo daaih lorz Ziouv. Mv baac tov orn mbuo nyei hnyouv, tov mbuo mv dungx kungx daaih lorz Ziouv dongh wuov mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv se mbuo zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, benx mbuo nyei Njoux Ziouv, benx mbuo nyei Ziouv. Hnoi-hnoi mbuo oix zoux ei Ziouv Tin-Hungh aqv. Nor mv baac ga'fiev haic maaih ziex dauh, mv daan gorngv mbuo Iu-Mienh orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaic dorh Ziouv Tin-Hungh daaih an jienv mbuo nyei ga'hlen. Haaix zanc qiemx zuqc nor heuc Ziouv, heuc Ziouv zoux wuov, heuc Ziouv zoux naaiv orqc. Nor hnangv naaiv ga'fiev haic maaih ziex dauh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih yaac mv duqv zien-zien nyei zorc yungz daaih, maiv duqv Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Nor hnangv naaiv mienh muoz-doic bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Naaiv gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih haaix nyungc sic mbuo daaih lorz Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh Diex naaic, Ziouv fungx Singx Lingh daaih weic zuqc Singx Lingh ninh haih yiem duqv norm-norm dorngx, doix norm ziangh hoc. Naaiv naaiv orqc mbuo haih buangh Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, mbuo haih lorz Ziouv Tin-Hungh haaix norm dorngx yaac duqv. Mbuo mv haih gapv zunv doix zoux leiz-baaix, mbuo yiem biauv yaac zoux leiz-baaix duqv. Mv baac hnangv fin-saeng gorngv orqc, mbuo mv dungx dangx mingh zoux leiz-baaix. Dongh wuov maaih baengc, COVID baengc wuov, haih mingh gapv zunv zoux leiz-baaix wuov. Hnangv naaic hnangv, mv baac dongh wuov orqc mienh muoz-doic hungh jaa koi bun mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix nor, mv dungx dangx mingh zoux leiz-baaix orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo jangx jienv hnoi-hnoi nyei daaih lorz Ziouv, hnoi-hnoi nyei oix daaih gorngv waac caux Ziouv, hnoi-hnoi nyei oix muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh wuov haaix dauh ih zanc haiz maaih sic kouv haic hnangv yie jiez ga'naaiv hniev nyei nor, gunv daaih lorz Ziouv, gunv daaih daux gaux caux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc jauv cuotv. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv laengz zingh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei muangx Ziouv nyei waac yiem naaiv nor da'nyeic nzunc aengx buonv jiex oc.